How are you? Okay? I am okay. Yes, good. We are doing good. Okay, so we will begin. Yes. Amagyanatimirandasya gyananjana shalakaya chaksurunmilitanyena tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhūtāle Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvisesha Shanyavadi Paschatya Desatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhayeva cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasati Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Would you like to share the screen with me, Archana? Yes. And then I'll put the book on for everyone. Okay, good. Thank you. So we're on mantra number 6 tonight. We're going through the Isopanisad mantras. So this evening we're on mantra number 6. วันนี้นะคะเราก็จะอ่านจากบทมนต์ที่ 6 นะคะจากหนังสือ Isopanisad Yastu sarva-bhūteṣu bhūtāny ātmany evānupaśyati sarva-bhūteṣu cātmānaṁ tato vijugupsate. He who systematically sees everything in relation to the Supreme Lord, who sees all living entities as his parts and parcels, and who sees the Supreme Lord within everything, never hates anything or any being. แต่ผู้ที่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์กับองค์พระกวาลผู้ที่เห็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดว่าเป็นละอองอณุของพระองค์และเห็นว่าพระองค์ทรงอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เกลียดสิ่งใดหรือผู้ใด So Srila Prabhupada's purport begins that he said this is a description of a Mahabhagavat, meaning a great devotee who sees everything in relation to Krishna. ศิลปะพานจะบอกว่าเริ่มต้นในคำอธิบายบอกว่าตรงนี้อันนี้เนี่ยมันเป็นระดับของบุคคลที่อยู่ในระดับมหาภากวัตหรือว่าเป็นฤกพระผู้ยิ่งใหญ่เขาเนี่ยจะเห็นทุกอย่างเนี่ยมีความสัมพันธ์กับภวาร Then Srila Prabhupada explains to us there are 3 different stages to understand the Supreme. แต่ศิลปะพานทรงอธิบายให้เราเข้าใจว่าการรู้แจ้งองค์พระภวารเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน3ระดับ So the first stage is called the Kanista devotee. It means that he is in the lowest stage. ระดับแรกเนี่ยเป็นเรียกว่าระดับคณิสธาอธิการีหรือว่าอยู่ในระดับต่ำ Yeah, if we describe someone as Kanista, it means he's not very much elevated. He's still somewhat materially attached. นั่นก็หมายความว่าบุคคลที่อยู่ในระดับคณิสธาเนี่ยก็คือยังมีความยึดติดทางวัตถุอยู่แล้วก็ยังไม่มีการพัฒนามากในชีวิตทิพย์ So the Kanista, he will go to the temple or the church or the mosque according to his religious faith. บุคคลที่อยู่ในระดับคณิสธาเนี่ยเขาจะไปยังสถานที่บูชาของเขาต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดเป็นโบสถ์หรือว่าเป็นสุเหร่าตามความศรัทธาตามศาสนาของเขา And he worships, he does his duties when he goes there, he does his religious practices, everything based according to scriptures.
แล้วเขาก็จะปฏิบัติตามคำสอนของพระเวทที่ได้บอกไว้ So somebody who is on a Kanishta platform, they consider that God is only in the place of worship and He's not outside. บุคคลที่อยู่ในระดับคณิสธาธิการีเนี่ยเขาจะคิดว่าพระเจ้าเนี่ยทรงจะอยู่ในรูปของพระปฏิมาแล้วก็แต่ว่าจะไม่อยู่ทุกที่นะแต่ว่าจะอยู่ในรูปของพระปฏิมามีไว้ให้บูชา So they're not able to understand the difference between different levels of devotees or religious people. แล้วเขาก็จะไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับบุคคลต่างระดับหรือว่าสาวกก็จะมีแบบตามระดับอะไรอย่างนี้แล้วเขาจะไม่เข้าใจส่วนตรงนี้ And they cannot understand that somebody may be a great devotee and they may have understood God. They may have actually come to know God. แล้วเขาก็ไม่มีความเข้าใจว่าบุคคลที่มาเพื่อรู้จักพระเจ้าเนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เขาจะไม่เข้าใจตรงนี้ So such a devotee like that, they will follow all the rules and regulations, but sometimes they quarrel with each other or they quarrel with other devotees. สำหรับสาวประเภทนี้เนี่ยเขาจะยังไม่รู้เกี่ยวกับกฎระเบียบข้อบังคับมากนักแล้วก็จะมีปัญหากันกับหมู่สาวกจะมีการถกเถียงกัน They think that one devotee is better than another. แล้วเขาก็จะคิดว่าสาวกคนนี้เนี่ยดีกว่าอีกคนนี้ So these kind of devotees, Kanishta devotees, they're materialistic devotees. สาวกที่อยู่ในระดับคณิสธาเนี่ยคือเป็นสาวกแบบนักวัตถุนิยม So they're still trying to get free from the material energy to come to the transcendental level. They're not yet on the transcendental platform. เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยยังอยู่ภายใต้การควบคุมของพลังงานวัตถุอยู่เขาเนี่ยยังไม่ได้มาอยู่ในพลังงานทิพย์ But there are other devotees on the second level. They're called the madhyama devotees, like the intermediate devotees. หรือว่าต่อมาเนี่ยจะเป็นสาวกระดับที่สองนั่นเองในการรู้แจ้งแห่งตนที่เราจะเรียกกันว่ามัธยมาอธิการ So the nature of this devotee who's on the intermediate level, they see four different kinds of people, different levels, different people. เพราะฉะนั้นบุคคลที่อยู่ในมัธยมาอธิการีเนี่ยเขาจะเห็นบุคคลที่แตกต่างกันไปใน4ประเภท First of all, they will see the Supreme Lord. They will see the Lord and they will offer all their worship to the Supreme Lord. อันดับที่1เนี่ยประการที่1สิ่งที่เขาจะเห็นคือเขาจะเห็นองค์พระขวานก่อนแล้วเขาจะถวายความเคารพและถวายการบูชาให้กับองค์พระขวาน And then they will see that there's also the devotees of the Lord, and they will associate with the devotees of the Lord, take advantage of their association. ถัดไปเนี่ยเขาจะเห็นบรรดาสาวกของพระองค์แล้วเขาจะไปคบหาสมาคมกับบรรดาสาวกของพระองค์ And then the third level is the people who are innocent. The people, they don't know anything. They're new people. And so the one who's on the intermediate level, he'll be merciful to them. He'll be kind to them and encourage them and try to help them. แล้วเขาก็จะเห็นบุคคลที่มาใหม่ที่แบบว่ายังใหม่อยู่เองเขาจะให้คำแนะนำแล้วก็จะชักชวนเขาให้มาปฏิบัติ And then there's the fourth level. They're the people who are atheists or they're blasphemers or they're they have no devotion, no faith, and so they will. One who is an intermediate devotee, he will avoid these people. และสำหรับบุคคลประเภทที่4คือประเภทที่แบบว่าไม่เชื่อพระเจ้าแล้วก็ไม่มีความศรัทธาในพระองค์อะไรอย่างนี้เนี่ยคนที่อยู่ในระดับมัธยมาอธิการีเขาจะหลีกเลี่ยงการคบหาสมาคมกับบุคคลประเภทนี้ Yeah, the atheists, these demons, they hate devotees. They really hate devotees. So the devotee will stay away from them and avoid them. เจ้าที่อยู่ในระดับนี้เนี่ยคือเขาจะไม่ชอบสาวกเขาจะเกลียดสาวกเพราะฉะนั้นแล้ว
ชาวเขาจะหลีกเลี่ยงการคบหาสมาคมกับบุคคลประเภทนี้ So we have to understand how to deal with all these different classes of people. เราจะต้องมีความเข้าใจแล้วก็ต้องมีวิจารณญาณว่าจะต้องปฏิบัติตนกับบุคคลในต่างระดับแบบนี้อย่างไร Just like when we go to the temple, we will offer our obeisances, we'll offer our prayers and worship to the Supreme Lord. และเหมือนกับตอนที่เราเนี่ยไปวัดเนี่ยเราก็จะถวายความเคารพกับองค์พระขวาน And we will want to try to develop our love for the Lord in His different forms as a deity. เราก็จะพยายามพัฒนาความรักที่เรามีเนี่ยต่อพระเจ้าในรูปแบบของพระปฏิมา And then we will want to make friends with the people who are devotees. แล้วก็อยากจะสร้างความสัมพันธ์อยากจะเป็นเพื่อนกับบุคคลที่เป็นสาวก That's important to keep friendly relationships with devotees. นั่นเป็นสิ่งสำคัญที่จะสร้างมิตรภาพกับเหล่าสาวก And try to awaken love of God in the innocent people. แล้วก็พยายามช่วยให้ความรู้ของพระเจ้าเนี่ยฟื้นตื่นขึ้นมาสำหรับบุคคลที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับพระเจ้า Yeah, like new people come to the temple, or you meet some people who are interested, they want to ask questions. So we should try to help them and try to encourage them to take up Krishna consciousness. อาจารย์เราก็ควรที่จะช่วยเหลือเขาให้เขาเนี่ยเราเห็นคนใหม่มาอะไรอย่างนี้เราก็ควรที่จะช่วยเหลือเขาให้เขามีกฤษณที่สำนึกเวลาเขามีคำถามอะไรเราก็ช่วยตอบให้เขา But there are certain kinds of people, like we call it atheists or demons, and we'll be very careful to avoid these people. แล้วแต่มันก็จะมีบุคคลบางประเภทที่เป็นพวกที่ไม่เชื่อในพระเจ้าหรือพวกที่มีธรรมชาติมารบุคคลประเภทนี้เนี่ยเราจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงการคบหาสมาคมกับพวกเขา Yeah, because if we try to confront them, if we try to approach them, they'll become more offensive, and that's not good. ถ้าเราพยายามจะคุยกับเขาเนี่ยพยายามเข้าหาเขามากๆมันไม่ดีเพราะว่ามันจะกลายเป็นอาบัติไป So we have to know how to deal with different people. เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องปฏิบัติตนกับบุคคลในต่างระดับอย่างไร Okay, and then above there's a person, the class, so we've spoken about the kanista on the bottom level, and then the madhyama on the intermediate level, and then there's a person above that, there's the uttama devotee on the topmost level. อาจารย์ตอนแรกเราพูดเกี่ยวกับสาวระดับที่3ไปก่อนนั้นก็คือคณิสตาธิการีระดับที่2เราเรียกว่ามัธยมาธิการีและระดับสูงสุดเหนือกว่า2ระดับนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าอุตตมอธิการี And that person is that he's the one who's described in this mantra. แล้วอุตตมอธิการีเนี่ยเราได้บรรยายเกี่ยวกับเขาไปแล้วในมันตรานี้ Right? So he sees the Supreme Lord in everything. บอกว่าเขาเนี่ยจะเห็นองค์พระขวานเนี่ยอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง And he sees all living entities as parts and parcels of the Lord. แล้วก็เห็นทุกสิ่งมีชีวิตว่าเป็นเศษส่วนที่มาจากพระองค์ And he never hates anything or any being. แล้วก็ไม่เกลียดใครเลยแล้วก็ไม่เกลียดสิ่งใดเลย Just like somebody may be an atheist, he may be a demon, so he won't hate that person. บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเอเทียแบบไม่เชื่อในพระเจ้าหรือเป็นมารเขาจะไม่เกลียดบุคคลประเภทนี้ด้วย Because he knows, although the person's a demon and an atheist, he's also a spirit soul. He's also part and parcel of the Supreme Lord Krishna. ว่ารู้แล้วถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักแบบว่าไม่เชื่อในพระเจ้าหรือมีธรรมชาติมาเนี่ยแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็เป็นเศษส่วนที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าเหมือนกัน So the Uttama Adhikari, he sees everything in relation to the Supreme Lord. อุตตมาธิการีเนี่ยจะเห็นทุกอย่างมีความเชื่อมสัมพันธ์กับ So he doesn't make any difference. He doesn't see any difference between the atheist and the theist. But at the same time, he's careful.
เขาเนี่ยท่านเนี่ยจะไม่เห็นความแตกต่างระหว่างพวกที่ไม่เชื่อในพระเจ้ากับพวกที่เชื่อในพระเจ้าแต่ว่าท่านก็มีความระมัดระวัง He knows there's no difference between the atheist and the theist. They're both spirit souls. ท่านรู้ว่าความจริงเนี่ยบอกว่าไม่มีข้อแตกต่างก็เป็นเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นดวงวิญญาณ Prabhupada gives the example. He said just like there may be a brahmana and a dog in the street, a street dog. So the Uttama Adhikari, the Uttama, the devotee, topmost devotee, he doesn't see any difference between the brahmana and the dog in the street because both of them are part and parcel of the Supreme Lord Krishna. ตัวอย่างที่ศิลปะพานให้บอกว่าสาวกที่อยู่ในระดับอุตตมาธิการีเนี่ยเขาเนี่ยจะไม่เห็นข้อแตกต่างเลยแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นคนเดินอยู่บนถนนสุนัขเดินอยู่หรือว่าอะไรเนี่ยเขาจะไม่เห็นความแตกต่างเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามุมมองของเขาเนี่ยเขามองจากในรูปของดวงวิญญาณ But they've got different karma. Someone's got the karma to get the body of a brahmana and someone's in the karma to get the body of a dog. เพราะว่าเขาเนี่ยรู้ดีว่าแต่ละคนเนี่ยก็ได้รับร่างตามกรรมของเขาใครทำกรรมมาก็ทำเป็นเพราะว่ากรรมที่เขาเคยทำในอดีตทำให้เขาได้รับร่างพราหมณ์อยู่ในปัจจุบันและกรรมที่เขาทำมาในอดีตทำให้เขาเนี่ยได้รับร่างสุนัขอยู่ในปัจจุบัน It's due to their previous lives. ทั้งหมดนี้ก็ส่งผลมาจากชาติที่แล้วของเขานั่นเอง The brahmana, he did not misuse his independence. บราหมณะแปลว่าบุคคลที่ไม่ได้ใช้ความเสรีของเขาเนี่ยไปในทางที่ผิด But the soul in the dog, that's the soul which did misuse his independence, and therefore he was punished and he was put in the body of a dog. แต่ว่าดวงวิญญาณที่ได้รับร่างสุนัขในปัจจุบันเนี่ยแปลว่าตอนที่เขาเนี่ยมีอิสระเสรีในการปฏิบัติตัวเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติตนในการรับใช้พระองค์นั่นเองเขาใช้ไปโดยเปล่าประโยชน์ So the Uttama, the one who's on the topmost level, he will think how to do good for both of them. แต่บุคคลที่อยู่ในระดับอุตตมาเนี่ยเขาจะคิดว่าจะทำอะไรได้ที่มันจะให้ผลดีกับทั้งสอง So he doesn't get put off, he's not disturbed because they're in different bodies. But he understands there's a spirit soul within both these bodies. เพราะฉะนั้นแล้วเขาเนี่ยจะไม่แยกแยะแต่ว่าจะรู้ดีว่ามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือทั้งสองร่างนี้ไม่ว่าจะเป็นร่างพราหมณ์หรือร่างสุนัขเนี่ยมีดวงวิญญาณที่เหมือนกัน Just like we could say that there's a tiger also has a soul, but it doesn't mean you can deal with the tiger the same way you would deal with a person. เหมือนกันกับเวลาเราเห็นสิงโตเนี่ยหรือว่าในเวลาเราเห็นเสือเราจะรู้สึกเสือนี่ก็มีดวงวิญญาณเหมือนกันแล้วเราไปทำตัวเหมือนกับเราเจอคนเจอเสือมันอย่างนั้นก็ไม่ได้ So we have to know how to deal with all these different living entities. เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีวิจารณญาณในการที่จะรู้หรือว่ามีความฉลาดมากพอในการที่จะรู้ว่าจะต้องปฏิบัติตนเนี่ยต่อสิ่งมีชีวิตแต่ละดวงเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรบ้าง So sometimes some people may try to imitate the devotee on the topmost level. They try to imitate an Uttama devotee. มันก็จะมีสาวกบางประเภทเนี่ยที่เขาเนี่ยพยายามที่จะลอกเลียนแบบสาวกที่อยู่ในระดับอุตตมาธิการ And they talk about everything being oneness and we're all one and there's no difference, we're all souls. แล้วก็เขาก็จะบอกว่าความจริงเนี่ยเราไม่มีความแตกต่างกันเราทุกคนเนี่ยเป็นหนึ่งเป็นเหมือนกันหมดไม่มีความแตกต่างกัน But at the same time, they may behave on the bodily platform. แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยพวกเขาเนี่ยยังทำตัวอยู่ในระดับร่างกายอยู่ So we have to learn what it means to see everyone equally. How to actually see all the living entities equally. เราจะต้องดูว่าเรียนรู้ว่าเราจะเห็นสิ่งมีชีวิตเนี่ย We have to learn from a real Uttama devotee, not just from somebody who's pretending to be an Uttama devotee. Archana?
Archana? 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 Hare Krishna, Guru Maharaj, we are not able to hear our Guru Maharaj. Yeah, I know. I'm wondering what happened to her. Where did she go? Hare Krishna, Guru Maharaj. What's going on? Where did you go? Oh, my internet, Guru Maharaj. Every time it happened like this. I don't know what's wrong. Oh, my goodness. Sorry, Guru. Okay. Okay. So, we have to learn from a real devotee, not from somebody who's just pretending to be a big devotee. เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้จากสาวกที่แท้จริงไม่ใช่แค่บุคคลที่เสแสร้งอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นสาวก So, Prabhupada said, in this sixth mantra, this is mantra number 6, so it mentions that one should observe or systematically see. อาจารย์ตรงนี้เนี่ยท่านได้บอกไว้ว่าในมันตราที่ 6 นี้เนี่ยได้บอกไว้ว่าเพราะฉะนั้นแล้วบุคคลเนี่ยควรที่จะสังเกตและก็เห็นการปฏิบัติ And Prabhupada said we have to follow the acharyas, the teachers, the perfect teachers. นะครับเสภพันธ์บอกว่าเราจะต้องปฏิบัติตามอาจารย์หรือว่าคุณครูผู้มีความสมบูรณ์ And so the Sanskrit word to follow is ātmany. คำสันสกฤตที่เราจะใช้เรียกณที่นี้เราจะเรียกว่าอนุพัชยติ Anu means to follow and paśyati means to observe. อนุมีนปฏิบัติตามพัชยติหมายถึงการสังเกต So Prabhupada then says this means we shouldn't just depend on our eyes, but we should follow the acharyas. ตรงนี้เนี่ยเสภพันธ์พยายามจะบอกว่าเราเนี่ยไม่ควรที่จะเชื่อในสิ่งที่ตาเราเห็นอย่างเดียวแต่ว่าควรปฏิบัติตามคำแนะนำของอาจารย์ Yeah, our eyes are not perfect. We don't see properly with our eyes. เพราะว่าตาของเราเนี่ยมันไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเห็นสิ่งตามความเป็นจริงได้ทุกประการ But when we hear from the proper source, when we hear from the Vedic wisdom, then that is proper knowledge. เมื่อใดที่เราได้ฟังจากพระเวทเนี่ยจากหลักพระเวทที่ถูกต้องเนี่ยอันนั้นเนี่ยถือเป็นตอนที่เราได้รับความรู้ที่แท้จริง The Vedic knowledge comes from the Lord Himself, and it comes through the disciplic succession. ในความรู้พระเวทเนี่ยมาจากตัวของพระผู้เป็นเจ้าเองแล้วก็ลงมาเรื่อยๆผ่านทางสายปรัมปรา So it comes from Krishna to Brahma to Narada, and then to Vyasa, and then Vyasa has many disciples. ก็เริ่มต้นเนี่ยสืบทอดลงมาจากองค์พระขวานมาถึงพระพรหมจากพระพรหมมาถึงนารดาจากนารดามาถึงวิยาสะแล้วก็จากวิยาสะก็ลงมาหาสาวกอีกหลายๆคน So the system was people would go to the guru, and they would stay in the ashram, and they would hear from the gurus, and they wouldn't have to write anything. They would just hear, and they would remember. และในอดีตเนี่ยหรือว่าสมัยก่อนเนี่ยวิธีการเรียนรู้ก็คือลูกศิษย์เนี่ยจะสมัครเป็นลูกศิษย์แล้วก็จะไปเรียนเกี่ยวกับวิชาเหล่านี้เนี่ยที่อาสมของครูของพระอาจารย์และจากนั้นเนี่ยเขาจะได้ฟังพระอาจารย์มาฟังครั้งเดียวเขาจะรู้เรื่องหมดจำได้หมดโดยที่ไม่ต้องมีการจดบันทึกหรือว่าอะไร So people in the past, they were much more intelligent than what they are now. และบุคคลที่อยู่ในอดีตเนี่ยคือเขามีสติปัญญามากกว่าบุคคลในปัจจุบัน We have very poor memories. You can เรา see. เนี่ยมีความจำที่ไม่ค่อยดีมากเลย So we depend on so many things. We write things down, and we have computers, and we have phones, and there's so many. We don't memorize things. We depend on technology to remember everything. เพราะ
ราะฉะนั้นเราจะไม่มีความจำอะไรเลยเราจะความจำสมัยนี้เรามีโทรศัพท์มือถือที่จำให้เราทุกอย่างมีคอมพิวเตอร์จำให้เราทุกอย่างเราแทบจะไม่ต้องจำอะไรด้วยสมองของเราแล้ว But previously, before the Kali Yuga, before this age, people had very good memories and they were very intelligent, and they would hear from the Guru and remember. แต่ว่าในอดีตเนี่ยผู้คนเนี่ยมีสติปัญญาเป็นอย่างมากก็คือเขาจะฟังปุ๊บรู้เลยแล้วเขาจะฟังจากพระอาจารย์แล้วก็ความจำหน่วยความจำของเขาก็จะดีมาก So then Srila Prabhupada talks about the situation at present. He said that at present many people write commentaries on scriptures. เสวกพูดถึงเหตุการณ์ปัจจุบันบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีคนเนี่ยให้คำอธิบายเกี่ยวกับคำพิพระเวทเนี่ยมากมาย But they write their commentaries, but they don't write them according to the disciplic succession. บุคคลเนี่ยให้คำอธิบายก็จริงแต่ว่าไม่ได้ให้คำอธิบายในสายปรัมปรา Right? The Vedic knowledge was compiled by Srila Vyasadeva. He put it into writing, and he compiled books like he wrote the Mahabharata, from where the Bhagavad Gita is. แล้วก็ความจริงแล้วเนี่ยท่านศิลวิยาสายเนี่ยท่านเป็นคนรวบรวมปรัชญาพระเวททั้งหมดแล้วท่านเนี่ยก็เป็นผู้เขียนหนังสืออย่างเช่นมหาภารตะซึ่งจากนั้นเนี่ยก็มีในส่วนของพระกวดกิตตะออกมา And Srila Vyasadeva summarized the Vedas in the book called the Vedanta Sutra. ท่านก็สรุปความรู้พระเวทในหนังสือที่ชื่อว่า Vedanta Sutra. And then he wrote a commentary on the Vedanta Sutra, which was Srimad Bhagavatam. แล้วท่านก็เขียนคำอธิบายเกี่ยวกับหนังสือ Vedanta Sutra นั่นก็คือ Srimad Bhagavatam นั่นเอง So Prabhupada says the Srimad Bhagavatam was the most perfect and sublime book written by Vyasadeva. เสวกบอกว่า Srimad Bhagavatam เนี่ยเป็นหนังสือที่เชื่อถือได้แล้วก็น่าเคารพที่เขียนโดยซึ่งผู้เขียนเนี่ยคือวิยาสเดฟ In the Srimad Bhagavatam, Srila Vyasadeva has written Nigama kalpataror galatam palam shukamukad amrita dravatam yatam pibata bhagavatam rasamalayam mahuraho rashika bhuvi bhavukaha. That he's saying that this Srimad Bhagavatam is the ripened fruit of all of the Vedas. The Vedic knowledge is like a tree. บทมนต์ที่อาจารย์ท่องไปเมื่อกี้นี้บอกว่าบทมนต์พระเวทเนี่ยมันเหมือนต้นไม้แล้วก็สรีมัดบอกว่าตัมเนี่ยมันเหมือนกับผลของต้นไม้นั้น The Vedas is like the tree, and the Srimad Bhagavatam is the fruit of the tree. And it's the fruit which is the most valuable part of any tree. เพราะว่าคำพีพระเวทหรือความรู้พระเวทเนี่ยเปรียบเสมือนกับต้นไม้ซึ่งส่วนสำคัญของต้นไม้เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ผลของมันเพราะฉะนั้นผลของต้นไม้แห่งพระเวทนี้ก็คือมาในรูปของสรีมัดบวตัมนั่นเอง So the Srimad Bhagavatam was written by Srila Vyasadeva in his maturity under instruction from Narada Muni. แล้วก็ซีมาบอกว่าตัมเนี่ยก็เขียนโดยท่านวิยาสเดชภายใต้คำแนะนำของนารดมุนี Srila Vyasadeva had written many books. He'd written the 18 Puranas, 6 Puranas for each of the 3 modes, goodness, passion and ignorance. วิยาสเดชเนี่ยได้เขียนปุรานัสเนี่ยไว้ทั้งหมด18เล่มในหนึ่งระดับเนี่ยระดับความดีท่านเขียน6เล่มระดับตัณหา6เล่มและอวิชชา6เล่ม But although he had written 18 books, and then he'd written the Mahabharata, which is a very big book with many, many verses, and within the Mahabharata was the Bhagavad Gita, but still he didn't feel satisfied. He felt he'd not really done enough. แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เขียนมหาภารตขึ้นในมหาภารตเนี่ยก็เป็นแบบหนังสือเล่มใหญ่มากมีสโลกเยอะมากและในนั้นก็มีพระกวดกิตตาด้วยแต่ถึงแม้ท่านเขียนทุกอย่างออกมาแล้วเนี่ยท่านก็ยังไม่รู้สึกถึงความพึงพอใจ
So, you know, you write a book, you'll feel very good, you know, I wrote a book, you feel very happy. But Srila Vyasadeva wrote many books, but he didn't feel satisfied. Then Narada Muni told him, he said, the reason why you're not satisfied is because you did not glorify the process of devotional service. และเนื่องจากท่านเนี่ยไม่รู้สึกถึงความพึงพอใจนารัตมุนีก็เลยปรากฏขึ้นแล้วก็ท่านก็เลยถามว่าท่านวิยาสเดชถามว่าทำไมข้าถึงยังไม่รู้สึกพึงพอใจหลังจากที่ข้าได้เขียนพระเวทไปเยอะแยะมากมายท่านนารัตมุนีก็เลยตอบว่าเพราะว่าเจ้าเนี่ยยังไม่ได้เขียนเกี่ยวกับการอุทิศตนเสียสละรับใช้ไง So then Srila Vyasadeva wrote Srimad Bhagavatam. และหลังจากนั้นท่านวิยาสเดชก็เลยเขียนหนังสือที่ชื่อว่า Srimad Bhagavatam. And in Srimad Bhagavatam he glorified the process of devotional service. และใน Srimad Bhagavatam เนี่ยท่านก็สรรเสริญเกี่ยวกับวิธีการอุทิศตนเสียสละรับใช้ All right. So Srila Prabhupada explains that the Srimad Bhagavatam and the Bhagavad Gita, they're the most important scriptures. Srimad Bhagavatam และ Bhagavad Gita เนี่ยเป็นคำพิพากษาที่สำคัญที่สุด And Prabhupada said all the scriptures, they actually agree with each other. The Upanishads, the Vedanta Sutra, the Vedas, the Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, said they all have the same conclusion. ตามหลักแล้วเนี่ยคำพิพากษาทั้งหลายเนี่ยคือมีการแนะนำไปในทางเดียวกันเพราะว่าบทสรุปของทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนกัน So we want to understand these scriptures. We want to understand these scriptures. We have to hear them from Srila Vyasadeva or some representative of Srila Vyasadeva. ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเข้าใจพระเวทเนี่ยเราจะต้องฟังจากอ่านจากหนังสือของวิยาสเดฟหรือว่าฟังจากผู้ที่ปฏิบัติตามศิลวิยาสเดฟ If we try to understand them without the help of the disciplic succession, then we will never understand them properly. ถ้าเกิดเราพยายามจะเข้าใจพวกท่านโดยไม่พึ่งสายปรามปราเนี่ยอันนี้เราก็จะไม่สามารถเข้าใจท่านได้ Prabhupada gives an example. He said, just like there was this one man, he wrote a book, and he called the book Shah Jahan. And Shah Jahan was actually the father of Aurangzeb. และมีคนหนึ่งเนี่ยเขียนหนังสือชื่อว่าซาฮาจาฮานซึ่งความจริงเนี่ยซาฮาจาฮานเนี่ยเขาเป็นลูกของคนที่ชื่อว่ารังสิต So Shah Jahan, he was a king, and he had a son who was Aurangzeb. His son was a very demonic person. So Aurangzeb, what happened was he put his father in the prison, and Aurangzeb became the ruler, and he went and he did a lot of terrible things. อุรังสิตเนี่ยเป็นลูกและลูกเนี่ยก็เอาพ่อเนี่ยไปขังแล้วก็ยึดราชมายึดราชสมบัติมาแล้วก็มาครองเองแล้วก็ครองแบบไม่เป็นธรรม So one man wrote a book, and he called his book Shah Jahan. But one other person read the book, and he said, you know, I read your book, but it's all about Aurangzeb. But you called the book Shah Jahan. Why did you call the book Shah Jahan when the book is all about Aurangzeb? และเสร็จนี้พอคนหนึ่งเนี่ยเขาไปอ่านมาแล้วเขาก็เลยไปถามผู้เขียนว่าทำไมเธอถึงให้หนังสือเนี่ยชื่อว่าซาฮาจาฮานเพราะซาฮาจาฮานเนี่ยเขาเป็นพ่อซึ่งหนังสือเนี่ยก็ใช้ชื่อพ่อเขียนใช้ชื่อพ่อตั้งแต่ว่าเนื้อหาข้างในเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับลูกหมดเลยลูกอุรังสิตเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้น So the man explained, he said, yes, I called the book Shah Jahan because I was describing the feelings of the father, because the father was put in jail by the son, and he was hearing all the news about the atrocities performed by his son. แล้วคนเขียนก็บอกว่า
ฉันน่ะให้ชื่อพ่อเขาเพราะว่าฉันน่ะเขียนในอารมณ์ของพ่อเขาอยู่ว่าพ่อเขาเนี่ยรู้สึกยังไงตอนนี้ลูกแต่เขาทำยังไง So the man said, I was describing the feelings of the father. Although the book is about the activities of the son, but I was describing the emotional feelings of the father. แล้วก็เขาบอกว่าถึงแม้ว่าหนังสือเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับลูกก็แล้วแต่ว่าฉันเนี่ยกำลังจะอธิบายเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณพ่อ So in the same way, Srila Vyasadeva wrote these books. He wrote the Vedas. He wrote Vedanta Sutra. He wrote these things. He understands them. If you want to understand them, you have to hear them from him or from his representative. เราบอกว่าถ้าเกิดอยากจะฟังเกี่ยวกับเขาอยากจะฟังเกี่ยวกับท่านเนี่ยก็จะต้องฟังเกี่ยวกับผู้ที่จากผู้ที่เป็นตัวแทนของท่าน So if you don't hear from his representative, then you will not understand correctly. ถ้าไม่ได้ฟังจากตัวแทนของท่านเนี่ยก็จะไม่เข้าใจอย่างแท้จริงหรืออย่างถูกต้อง So then Prabhupada finishes here with the purport to this mantra. He said that in order to come to the topmost level, to the Uttama level, you have to come to the platform of Brahma Bhuta. You have to become a liberated soul. ถ้าเกิดว่าเธออยากจะมาอยู่ในระดับอุตตมะเนี่ยเธอจะต้องเป็นบุคคลที่อยู่ในระดับความหลุดพ้น And if you actually come to that liberated platform, then you will see all living entities like your own brothers or sisters. แล้วถ้าเกิดเราเนี่ยอยู่ในระดับหลุดพ้นแล้วเนี่ยเธอจะเห็นว่าทุกสิ่งมีชีวิตเนี่ยเหมือนกับพี่น้องของตน So sometimes politicians may talk about this, about brotherhood and seeing everybody equal, but that is not real spiritual vision. บางครั้งเนี่ยก็จะมีนักการเมืองก็จะมาสอนให้มีวิสัยทัศน์เช่นนี้ว่ามองทุกคนให้เป็นพี่น้องอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ใช่จริงอันนี้เขาแต่คือ Because these people, politicians and so on, they're on the material platform. They're on the platform of the body. They're not thinking about the soul. They're just thinking about the body. เพราะว่าพวกเขาเนี่ยยังอยู่ในระดับร่างวัตถุอยู่เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้คิดอะไรเขาไม่ได้คิดถึงดวงวิญญาณเขาคิดถึงแค่ร่างวัตถุนี้เท่านั้น So these people don't know about the spiritual world. เพราะฉะนั้นแล้วพวกนี้คือเขาไม่รู้เกี่ยวกับโลกทิพย์ But the real Uttama devotee, he sees the spirit soul within the body and he knows how to deal with the soul. แล้วคนที่อยู่ในระดับอุตตมาธิการีเนี่ยคือเขาจะมีความรู้เรื่องดวงวิญญาณและเขาจะรู้ว่าจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร Okay, we're going to go on to mantra 7. เราจะอ่านกันต่อเป็นมันตราที่ Yasmin sarvāṇi bhūtāny ātmanya vijugupsate tatra ko mohakha shoka evānupaśyati. One who always sees all living entities as spiritual sparks, in quality one with the Lord, becomes a true knower of things. What then can be illusion or anxiety for him? ผู้ที่เห็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดว่าเป็นละอองวิญญาณที่มีคุณสมบัติเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระขวานเสมอเป็นผู้ที่รู้สิ่งต่างๆตามความเป็นจริงเช่นนี้จะมีความหลงหรือความวิตกกังวลสำหรับเขาได้อย่างไร So Prabhupada explains to actually understand the spiritual position of a person, you have to be either a madhyam or an uttama devotee. บอกว่าเซวาวันก็ทรงอธิบายบอกว่าที่เราจะสามารถเข้าใจ
ผู้คงบุคคลได้จริงๆเนี่ยอย่างน้อยเราจะต้องอยู่ในระดับมัธยมาธิการหรืออุตตมาธิการ We are all one in quality with the Supreme Lord. พวกเราทุกคนเนี่ยเป็นหนึ่งกับพระเจ้าในรูปของคุณสมบัติ So Prabhupada gives an example. He said, just like sparks of a fire, they're one in quality with the fire. But the spark and the fire are different in quantity. The same in quality, but different in quantity. เซวบานก็ทรงให้ตัวอย่างเหมือนกับกองไฟกับสะเก็ดไฟกองไฟกับสะเก็ดไฟเนี่ยมีคุณสมบัติเหมือนกันก็คือเป็นไฟที่ให้ความร้อนเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือในรูปแบบของปริมาณ Right? So the quantity of heat and light in the spark cannot equal the fire. ปริมาณของสะเก็ดไฟเนี่ยที่ออกมาจากกองไฟเนี่ยมันจะไม่มีวันเทียบเท่ากับปริมาณของกองไฟได้ But the quality of heat and light in the spark is the same as the fire. แต่ว่าคุณสมบัติเนี่ยก็เป็นสะเก็ดไฟก็มีคุณสมบัติเหมือนกันกับกองไฟ So the same way, the big devotees, the top devotees, they can see they can see everything as the energy of Krishna. เพราะฉะนั้นเหมือนกันคนที่เป็นสาวกของพระเจ้าเนี่ยเขาจะเห็นทุกอย่างว่ามันเป็นพลังงานที่มาจากพระองค์ And there's no difference between the energy and the energetic. So the energetic means the possessor of the energy. There's no difference between Krishna and Krishna's energy. They're the same because they're absolute. ฉะนั้นแล้วมันจึงไม่มีความแตกต่างกันระหว่างคริชนากับพลังงานของเราเพราะว่ามันเป็นเพราะว่าเป็นสัจธรรมสูงสุด Just like there's no difference between the heat and light and fire. เหมือนกันกับที่มันไม่มีความแตกต่างระหว่างไฟแสงไฟแล้วก็ประกายไฟ You cannot have a fire without having heat and light. เราจะไม่สามารถมีกองไฟได้ถ้ามันไม่มีความร้อนแล้วก็ไม่มีแสงสว่าง So heat, light and fire are actually like the same thing. ความร้อนแสงสว่างแล้วก็กองไฟเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวกัน And here again you have the word ānupaśyataha, and it says evānupaśyataha. It means that one should see the unity of all living entities. อันนี้เนี่ยมาให้คำสำคัญไว้อยู่ว่าเอคัชจานั่นก็หมายความว่าควรที่จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยควรที่จะเห็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกัน Ekatvam anupaśyataha. Do you see it, Archana? Ekashtam. Ekatvam. Oh, yes. Yes, Gurudev. I got it. Okay. Ekashtam. So we have to see everything, we have to see things with the help of the scriptures, not just with our eyes. เพราะว่าเราจะต้องเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยตามด้วยมุมมองของพระเวทไม่ใช่ด้วยตาของเรา Our eyes are not perfect, but the scriptures are perfect. เพราะว่าตาของเราเนี่ยไม่สมบูรณ์แต่ว่าพระเวทเนี่ยสมบูรณ์ So the spark of Krishna, the spark the spiritual spark, which is actually like Krishna's expansion. He has almost 80% of the qualities of the whole. Oh no! Wait. The living entities, the living entities, we're all spirit souls, and we don't have all the qualities of Krishna, but we have like about 80% of his qualities. บอกว่า
บอกว่าสิ่งมีปัจเจกละอองเนี่ยของส่วนสมบูรณ์ที่สูงสุดมีคุณสมบัติเกือบ 80% ของส่วนที่บริบูรณ์นั่นก็คือหมายถึงเรานั่นเองเรามี 80%So we're almost equal in qualities, but we're very different in quantity. Krishna has a lot of these qualities. We only have them in small amounts. นั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยก็มีคุณสมบัติเหมือนกันกับคริชนาแต่เราเนี่ยมีในปริมาณที่น้อยและก็คริชนาเนี่ยทรงมีในปริมาณที่มาก We're tiny spirit souls. เพราะเราเนี่ยเป็นร่องอันเล็กๆ Prabhupada gives an example. He says the quantity of salt in a drop of water is not equal to the quantity of salt in the ocean. สมบัติส่งให้ตัวอย่างของปริมาณของเกลือในน้ำ1หยดจะเทียบเท่าไม่ได้กับปริมาณของเกลือในมหาสมุทรทั้งหมด But the salt which is in the drop is the same as the salt which is in the whole ocean. It's the same kind of salt, it's the same quality, but it's just a different quantity. แต่ว่าเกลือเนี่ยมีความเค็มเหมือนกันแต่ว่ามันเกลือในหยดน้ำกับเกลือในน้ำในมหาสมุทรเนี่ยมันมีคุณสมบัติเหมือนกันคือมันเค็มแต่ว่ามันต่างกันในรูปแบบของปริมาณ So Prabhupada said, if we were equal in both quality and quantity to Krishna, then we wouldn't be falling under the influence of the material energy. We wouldn't fall into Maya. พระวันบอกว่าถ้าเรามีคุณสมบัติที่เหมือนกันกับองค์พระวานทุกประการเนี่ยเราก็คงไม่ต้องมาตกอยู่ภายใต้มายาพลังงานเบื้องต่ำของเรา Yeah, we fall into Maya. Krishna doesn't fall into Maya. เพราะเราเนี่ยตกต่ำมาอยู่ในมายาแต่ว่าคริชนาเนี่ยทรงไม่มีการตกต่ำ The Supreme Lord, He never gets it in Maya. We get in Maya. พระองค์เนี่ยทรงเป็นพระเจ้าสูงสุดเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงไม่มีการตกลงมาในมายาแต่ว่าเราเนี่ยมี So then Prabhupada quotes the previous mantras, how we heard earlier, mantra 4, it was describing that even the powerful demigods, they cannot approach the Supreme Lord. เราได้ฟังก่อนหน้านี้ในมันตราที่ 4บอกว่าแม้แต่เหล่าเทวดาเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เข้าหาพระเจ้าเลยยังไม่ได้เข้าหาพระคริชนา So we should understand that we're not equal to the Supreme Lord in any respect. เราจะต้องเข้าใจก่อนเลยว่าเราเนี่ยไม่มีความเทียบเท่ากับองค์พระขวานในทุกมุมมอง But they use the word ekatvam. Ekatvam means one. So we have to understand the meaning of this ekatvam. What is this oneness? แต่ตรงนี้เนี่ยเขามีคำว่าเอคัตวัมอยู่เพราะฉะนั้นเอคัตวัมเนี่ยมันแปลว่าความเป็นหนึ่งและความเป็นหนึ่งในที่นี้เนี่ยมันคืออะไร And Prabhupada explains, just like in the family there's one interest. Everybody has a common interest. They're interested in the benefit of the family. อาจารย์บอกว่าในผลประโยชน์ของสมาชิกในครอบครัวเนี่ยทั้งหมดมันจะเป็นหนึ่ง Or in a country, the people of Thailand, they're interested in Thailand, the benefit of Thailand. And the people of China, they're interested in the benefit of China. So in that sense, they have a common interest. เพราะฉะนั้นเหมือนกับบุคคลที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะคิดถึงผลประโยชน์ที่ประเทศตัวเองจะได้หรือบุคคลที่อยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยเขาก็จะคิดถึงผลประโยชน์ที่ประเทศตัวเองจะได้ So even though there are many people, still they have something in common. They have the common interest. ถึงแม้ว่าเขาจะมีคนเยอะเนี่ยแต่ว่าเขาก็จะมีเหมือนกับความแบบว่าเห็นถึงผลประโยชน์เนี่ยเหมือนกัน So in the same way, it's like one family. One family, they have the common interest. They're interested for the family. เหมือนกับครอบครัวเหมือนกันสมาชิกในครอบครัวเนี่ยทั้งหมด
ผลประโยชน์ของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่ง So the interest of the individual and that of the Supreme Lord are the same. เพราะฉะนั้นความเป็นผลประโยชน์ของปัจเจกกับองค์พระควานของละอองอนูกับองค์พระควานเนี่ยมันก็เหมือนกัน Because in the Bhagavad Gita, Krishna says he's the seed-giving father of everyone. So Krishna is like our father. We're one family under him. ในพระพุทธกิจเนี่ยได้บอกไว้ว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นเหมือนกับผู้ที่เป็นเมล็ดพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเพราะฉะนั้นแล้วถ้าย้อนกลับไปดูจริงๆเนี่ยพระองค์ก็ทรงเป็นเปรียบเสมือนกับเป็นบิดา So all the living creatures, everyone, the birds and the fish and the trees, they're all part of the energy of Krishna, and they're all like our brothers and sisters. ความจริงแล้วทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เป็นนกหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างเนี่ยทุกสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาจากองค์พระควานเหมือนกันก็เป็นพี่น้องกับเราท่าน So we all belong to the same family under the Supreme Lord, so we have the same interest. หมายว่าเราเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยก็มีอยู่ภายใต้ขององค์พระควานเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็มีผลประโยชน์เหมือนกัน And nature of everyone is we all want to enjoy. และธรรมชาติของทุกคนก็คืออยากจะมีความสุข And Krishna, the Supreme Lord, he also wants to enjoy. และกฤษณาองค์พระควานสูงสุดเนี่ยพระองค์ก็ทรงอยากจะมีความสุขด้วยเช่นกัน So we engage in different activities to enjoy. And the same way, the problem is we're trying to find the enjoyment in the wrong way. We want to enjoy, but we try to find the enjoyment in the wrong way, doing the wrong things. เพราะฉะนั้นผู้คนเนี่ยก็เลยทำกิจกรรมต่างๆเพื่อที่จะหาความสุขตัวนี้แต่ด้วยความอับโชคเนี่ยก็มีความเข้าใจผิดแล้วก็ทำในกิจกรรมที่คิดว่ามันจะให้ความสุข So we have to learn that there's a material platform and there's a spiritual platform. So material platform, you do things for the body, but spiritual platform is for the soul. มันก็จะมีอยู่ด้วยการทำงานมันจะมีอยู่2ระดับก็คือระดับวัตถุก็คือการทำงานที่มีความเชื่อมสัมพันธ์กับร่างกายนี้แล้วก็ในระดับทิพย์เนี่ยก็คือการทำงานที่ให้ประโยชน์กับดวงวิญญาณนั่นเอง Just like Lord Krishna, the Supreme Lord, when he comes, or when he enjoys with all of his associates. So his enjoyment is not material, it's all spiritual. แล้วก็ตอนกฤษณาพระองค์ทรงลงมาเนี่ยพระองค์ก็ทรงมีความสุขมีกิจกรรมทิพย์แต่ว่ากิจกรรมทิพย์ทั้งหมดของพระองค์เนี่ยมันเป็นทิพย์มันไม่ได้เป็นวัตถุ Yeah, it said that when the Lord enjoys, he is acting on the nirguna platform. Nirguna means no material qualities. แล้วตอนที่พระองค์ทรงสนองความสุขในโลกนี้เนี่ยเราจะเรียกพระองค์ว่านิรกุณะหมายถึงไม่มีประสาทสัมผัสที่เป็นวัตถุ And so in the material world, we see there's always fighting going on between people. They want to enjoy the different things, and they argue with each other. ในโลกวัตถุเราจะเห็นได้ว่าผู้คนเนี่ยก็จะมีการแบบว่าทะเลาะกันเพื่อได้บางสิ่งบางอย่างมาก็จะถกเถียงกัน Each person is thinking he's the center of enjoyment. I want this, and the other person says, no, I want that. And so there's argument and fighting. บางคนก็จะบอกว่าฉันอยากได้นี้อีกคนนึงก็จะบอกไม่ใช่ฉันอยากได้นี้แล้วก็จะทะเลาะกันเพื่อได้สิ่งนั้น Someone says, this is mine. The other person says, no, it's mine. And they argue and fight. บางคนก็จะบอกว่าอันนี้มันของฉันนะอะไรคนนึงก็จะบอกไม่ใช่มันคือของฉันต่างหาก
แล้วก็ความเห็นไม่ตรงกันก็ต่อสู้กัน So Prabhupada said the center has to be Krishna, and we all have to be servants of Krishna. แต่พระว่าทรงสอนเราว่าให้เราเนี่ยเอาจุดศูนย์กลางเนี่ยเป็นคริชนา So we're all meant to join with Krishna and to act in the interests of Krishna. If we have the same interest, then there'll be no argument. เพราะฉะนั้นถ้าเรามีคริชนาเป็นจุดศูนย์กลางเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนคือเพื่อให้พระองค์ทรงพอพระทัยทุกคนก็จะทำงานไปเพื่อให้ประโยชน์กับพระองค์เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีการถกเถียงกันมา So this is the spiritual platform. And if we come to that platform, then we can find real happiness. อันนี้เนี่ยเรียกว่าระดับทิพย์และเมื่อบุคคลมาสถิตในระดับทิพย์แล้วเนี่ยเขาจะได้ริมรสกับความสุขที่แท้จริง We'll find there's real oneness there. There's no illusion, no lamentation. มันมีความเป็นหนึ่งอยู่ที่นั่นมันไม่มีความเศร้าโศกเสียใจมันไม่มีความหลง But if we have a society, if we have people without any God consciousness, then there will be problems. แต่ถ้าเราเนี่ยมีบุคคลที่ไม่มีพระเจ้าจิตสำนึกเลยเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันจะเป็นปัญหา And people will always be full of anxiety if they don't have any Krishna consciousness, if they don't have any spiritual knowledge, then there will always be anxiety. เราจะมีความวิตกกังวลอยู่เสมอถ้าไม่มี Krishna จิตสำนึก So they know they can be crushed, they can be killed, they can give up everything at any moment. พอเขารู้แล้วว่ามันทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะหายไปโดนปล้นหรือหายไปหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ So material nature is like that. It simply gives us so many problems, so much trouble. ธรรมชาติวัตถุก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันก็คือมันจะคอยให้ความทุกข์และความยากลำบากกับเราอยู่เสมอ But if we surrender to Krishna, then we can cross over all the miseries of material life. แต่ถ้าเราสิโรราบต่อคริชนาเนี่ยเราจะสามารถข้ามพ้นมหาสมุทรแห่งความทุกข์ทางวัตถุนี้ได้โดยง่ายค่ะ So we have to bring God into all of our activities. There has to be the sense of God consciousness. Otherwise, there will just be problems. เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นมากที่เราจะต้องเอาพระเจ้าเนี่ยมาเป็นจุดศูนย์กลางของชีวิต Should I keep going, or will we stop and take questions? It's 8 o'clock, Guru Maharaj. I don't know that anyone have question. Should we finish it? It's little to go. What to do? I don't know. มีใครมีคำถามไหมคะ Sarapurnima have question, Maharaj. Okay, so we'll take questions then. บอกนะ Hare Krishna, Maharaj. คำพิพเวท3ระดับระดับตัณหาอวิชชาความเห็นทั้งหมดนี้ยาสเดชเป็นผู้สร้างใช่ไหมยาสเดชเป็นผู้สร้างคำความรู้ทั้งหมดคำพิพเวททั้งหมดที่มีอยู่ใน3ระดับสมาในมีอยู่ในสมาคมของมนุษย์พวกเรามาแต่ยาสเดชใช่ไหมทั้ง3ระดับทั้ง3 Her question is all the Vedic scripture. It's all the Vedic scripture in 3 modes of material nature is created by Vyasadeva. It's written by him. Alone. No. The Vedas come from the Supreme Lord. พระเวทเนี่ยมาจากพระเจ้า Right? There's 2 kinds of scriptures. There's the Shruti and the Smriti.
So the 4 Vedas are Shruti. That means they come directly from the Supreme Lord. คำพีพระเวท4 เล่มเนี่ยเราเรียกว่าสรุติมีพระเวทจะแบ่งออกเป็น2 ประเภทก็คือสรุติแล้วก็สมริติแล้วคำพีพระเวทที่เราฟังกันอยู่นี้เป็นสรุติที่มาโดยตรงจากองค์พระวา Yeah, and the Smriti is what is written by people like Vyasadeva and other great souls. แล้วก็สมริติเนี่ยเป็นพระเวทที่เขียนโดยสาวกผู้ยิ่งใหญ่อย่างวาสเดฟหรือว่าดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่องค์อื่นๆ So the Vedic knowledge, the original Vedas, they say Tenhe Brahma Hridaye Adikavaye was put into the heart of Lord Brahma. It was imparted into the heart of Lord Brahma from Lord Krishna himself. ก็คือบอกไว้ว่าความรู้พระเวทนี้เนี่ยได้มาจากคริชนาแล้วก็ทรงให้ไปในหัวใจของพระพรหม And then it was passed down, right? Krishna gave that knowledge to Brahma. Brahma gave it to, it went to Brahma to Narada, Narada to Vyasa. So Vyasa, he had the Vedas written down because he knew people in the Kali Yuga have bad memories. But previously it was just recited, it was all chanted. And only the Brahmanas could chant the Vedas. แล้วก็ตอนแรกเลยมาให้กับในหัวใจของพระพรหมหลังจากนั้นพระพรหมก็สอนให้ท่านนารดาและท่านนารดาเนี่ยก็สอนให้กับท่านวิยาสและท่านวิยาสเนี่ยก็มาเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเพราะว่ารู้ว่าในกาลยุคนี้เนี่ยผู้คนเนี่ยจะไม่มีความจำที่ดีมากพอเขาต้องการความช่วยเหลือ Yes. So some people, they only accept the Shruti, the Vedas. They don't accept the other knowledge. บุคคลบางประเภทเนี่ยเขาจะยอมรับพระเวทในรูปแบบของสรุติเท่านั้น But we accept. แต่ว่าเราเนี่ยจะยอมรับ They won't accept the Mahabharata, they won't accept Bhagavad Gita, they won't accept the Bhagavatam. They say, no, these are only written by men. But the Vedas, they come from God. เขาเนี่ยจะไม่ยอมรับมหาภารตาจะไม่ยอมรับพวกนี้แล้วเขาก็จะบอกว่าอันนี้เนี่ยเขียนโดยไม่ได้เขียนโดยคนความจริงเขียนโดยพระเจ้าแต่เขาจะไม่ยอมรับ So you have to understand there is a difference, you see. So sometimes you may talk to people like Gyanis or Vedantis, like that, they will only accept the Shruti, they won't accept the Smriti. แล้วก็จะมีพวกญาณีอะไรพวกญาณีเนี่ยเวดันตีเนี่ยเวลาเราคุยเนี่ยเขาจะยอมรับแค่แบบสรุติแต่เขาจะไม่ยอมรับแบบสมริติ So sometimes we have to preach from the Vedas. You cannot use the Bhagavad Gita. You have to just preach from books like this Isopanisad. Just like that's why we're reading this Isopanisad, because this Isopanisad, this is from the Vedas. เราจะต้องอ่านจากหนังสือจากพระเวทอย่างเช่นหนังสือที่เราอ่านกันอยู่นี้อิโชปนิชัดเนี่ยเราเป็นหนังสือที่มาจากเป็น Our other books are not from the Shruti. The Isopanisad is the only book we have which is from the Shruti. อิโชปนิชัดเนี่ยเป็นหนังสือที่เป็นมาจากสรุติเท่านั้นแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยไม่ใช่ And sometimes when you quote a scripture or a verse, you may have to give a verse which comes from the Vedas. You cannot give a verse from the Bhagavad Gita. เพราะฉะนั้นเวลาเราจะอ้างอิงพวกพวกคำพวกสโลกอะไรเงี้ยเราก็ต้องจากหนังสือเหล่านี้ไม่ใช่จากพระวัตคิตา
So sometimes these Sanskrit professors and big scholars, you know, they may only follow the Shruti. They don't accept the Smriti. เพราะฉะนั้นพวกนักวิชาการสันสกฤตอะไรเงี้ยเขาจะส่วนใหญ่เขาจะฟังแค่ในส่วนของ Shruti แล้วก็จะไม่ฟังในส่วนของ Smriti. So Isopanisad is a very important book to give them. Isopanisad เนี่ยถือว่าเป็นหนังสือที่สำคัญมากจะให้ข้อมูลตรงนี้ Thank you very much. Yes. Any other questions? มีคำถามอะไรอีกไหมคะGuru Maharaj, if I may ask, Yeah. The 80% quality that here mentioned about conditioned soul and the Supreme Lord, 80% seem a lot, Guru Maharaj. Yes. It's described in the Nectar of Devotion that Rupa Goswami has listed qualities of Krishna, and he picked out 64 different qualities of Lord Krishna. That also same that 64. We have some of that 64, Guru Maharaj. We have some. We have almost 80% of that 64. We have 50 out of 60. In our perfect stage, in our most perfect condition, we could have 50 of the 64 qualities. But we couldn't have the qualities in the same quantity as Krishna. Okay. คำถามนะคะทำถึง 80% คุณสมบัติที่เราเกือบมีเท่ากับองค์พระควานเนี่ยหมายถึงอะไรมันเยอะมากเลยอะไรบอกว่าคุณสมบัติขององค์พระควานเนี่ยศิลรูปโกสวามีท่านเขียนออกมาแล้ว64ประการในรูปแบบของการที่ได้เป็นบุคคลที่แบบว่าในระดับสูงสุดเนี่ยเขาจะมีมากได้ถึง50ข้อแต่ว่า50ข้อที่เขามีเนี่ยก็จะไม่ได้มีในเต็มปริมาณแบบองค์พระควานแต่ว่าจะมีได้ในส่วนแบบ 80% ของ50ข้อนั้น Yeah, 50 out of 64 comes to, I think it's 78%. So Prabhupada put nearly 80%. ก็ประมาณ76% 78% ประมาณก็เลยเขียนเป็น 80% ให้ And that's true even for someone like Lord Brahma, who's the most powerful of the demigods. He's also like that. He's only got like 78% out of all the qualities. แล้วแม้แต่พระพรหมเนี่ยก็จะประมาณนั้นพระพรหมก็จะมีคุณสมบัติได้ประมาณ 78% กัน And Lord Shiva, he's got 55 out of 64. และพระศิวะเนี่ยมีคุณสมบัติ55คะแนนเต็ม64 And Lord Vishnu, he's got 60 out of 64. และพระวิษณุเนี่ยได้60เต็ม64 But there are 4 qualities which are possessed only by Krishna. แต่มันจะมี4คุณสมบัติที่มีโดยคริชนาเท่านั้น So that's why Krishna is the supreme personality of Godhead. เพราะฉะนั้นแล้วคริชนาเนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า All right, so Vaishnavi has a question. Thank you, Guru. Okay, Vaishnavi Madi, please. Hare Krishna, Guru Maharaj, my humble obeisances, all glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, we read that there are clashes between individual beings because we miss the center of enjoyment. I met one who feels that God, for them, God is truth. And so they are truthful and they are merciful. So for them, these two qualities are God. So whether they can be peaceful, Guru Maharaj? Peaceful?
Yeah. Well, Yeah. when you talk of mercy, what do they mean by mercy? What is mercy? Yeah, they don't kill other living entities. Maybe they take vegetarian food. Well, that is just simply non-violence. That's a sub-religious principle. It's not the highest principle of religion. Yeah, you know, it's the mode of goodness, yeah. But you have to go higher than the mode of goodness. You have to come to the platform of Brahman. So from the platform of Brahman, then you have to go on. First you have to come up to the level of Brahman to understand you're not the body, that we're spirit souls. And then we have to go on from there to understand our relation with the Supreme Lord. So, will there be peace if we are truthful and merciful? No. Well, it may help, but I don't know how long they'll be peaceful for. It's difficult for people to keep these qualities. That's a problem, that they may talk about these things and they may try to keep these qualities for some time, but they have difficulty because they're not fixed in real devotion. So at any time the mode of goodness can be overcome by passion and ignorance. There's always a competition between the modes. So sometimes goodness is prominent and sometimes it's conquered by passion. And sometimes we're conquered by ignorance, right? We see, you know, we're trying to be the mode of goodness, but sometimes we get very passionate, and sometimes we become influenced by the mode of ignorance even. That's the nature of the modes of nature. We have to really transcend the modes of nature. You have to come up to the stage of pure goodness. And to do that, you have to take up devotional service. And devotional service means hearing and chanting about the Supreme Lord. Otherwise, you simply be on the material platform. Yeah? Yes, Guru Maharaj. Yeah. Okay, so Shaya has a question. Shaya has a new photo here. Could not recognize. Who is this woman? Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna, Dhanavad Pranam, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. อาจารย์คะเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องเปอร์เซ็นต์นะคะทีนี้พี่สงสัยว่าอย่างคริชนามี 64% แล้วตรงไหนคือ 100% นะคะ64 ประการค่ะพี่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์64 ข้อคุณสมบัติ64 ข้อ64 ข้อแต่ว่าศิลรูปโกสวามิมี50 ข้อใช่ปะไม่ใช่ในระดับรูปโกสวามิมีกี่ข้อไม่รู้ระดับมนุษย์ที่แบบว่าสมบูรณ์สูงสุดแล้วว่าจะมี50 ข้อแต่เดี๋ยวหนูถามคุณมาแล้วให้ว่ามีแบบมีทำไมไม่มี100 ข้อนะพี่สงสัยโอเคขอบคุณค่ะGuru Maharaj, her question is regarding the qualities of Krishna. 64 is the maximum. It's not. Why it's not 100? No, well, Krishna has unlimited qualities, but Rupa Goswami selected 64. บอกว่าความจริงคริชนาเนี่ยมีคุณสมบัติไร้ขีดจำกัดเนี่ยคือดึงมาแค่64 ประการเท่านั้น And he supported each of these qualities with evidence from scriptures. แล้วก็ท่านก็พูดถึงคุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยตามคำแนะนำของพระเวท Yeah, of course. Yeah, Krishna has unlimited qualities. But Rupa Goswami wrote about 64 of them. And he's comparing them,
these qualities is showing us the relationship between Krishna and the living entities and Shiva and Vishnu. แล้วก็บอกว่าก็พูดถึงเพื่อที่จะให้เราแบบว่ามองภาพออกมากขึ้นว่าคุณสมบัติของคริชนาของสิ่งมีชีวิตของพระพรหมของพระศิวะของพระนารายณ์ Okay, thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna, Shaya. Yes, and then who else has a question? Komadaki has a question? Yes, Hare Krishna, Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Hare Krishna. Guru Maharaj, I wanted to know, we have the 4 sampradayas, right? And all the 4 sampradayas, did they get their teachings from Lord Brahma? I mean, did everything originate from Lord Brahma? I mean, the 4 sampradayas? That's my first question. No. We're the Brahma Sampradaya, but there's one is from Lakshmi, and then one is from the 4 Kumaras, and one is from Lord Shiva. That means Krishna directly instructed the head of the sampradayas, is it? Well, how does Lakshmi... They may get from Vishnu. They may also get from Vishnu. I'm not sure. Actually, I never really investigated that. But they could get from Vishnu. They could get from other source. But it's like that, we have the Sri Sampradaya, Lakshmi. Of course, she is the consort of Lord Narayan. The 4 Kumaras, they're devotees of... the 4 Kumaras, they were devotees of Lord Shiva, and they got the Nimbarka Sampradaya. Yeah. The 4 Kumaras, they went to the spiritual world, and they met Lord Narayan. How did they get their knowledge? Not sure. But I was just wondering, because Srimad Bhagavatam, the first sloka says that, the knowledge was first imparted to Lord Brahma, right? yes, that's in our line. Yeah, the Vedas. The Vedas were imparted to Lord Brahma. That's the Vedas, the 4 Vedas. Right. The Vedic knowledge. So, in the Bhagavad Gita, Krishna says to Arjuna, rise above the Vedas. The Vedas deal with the subject matter of the 3 modes of nature. So Krishna says, Traigunya Vishaya Veda, Naistraigunya Bhavarjuna. Rise above the modes of nature. Because the Vedas are dealing knowledge for this world. The Vedas is not speaking much about devotion. It's difficult to know the absolute truth from the Vedas. The Vedas is more about how to live in this world and how to get economic development, sense gratification and liberation. Vedas is dealing more in these things. And in Brahma Samhita it says it's very difficult to know Krishna from the Vedas. But it's very easy to know him by devotion. And it says, how does it go? That Advaitam Achutam Anadim Anantarupam Adyam Purana Purusham Yavanovanamcha Vedeshu Durlabam Adurlabam Atmabhakto. Vedeshu Durlabam, very difficult to know from the Vedas. But Adurlabam Atmabhakto is very easy by devotion, by the devotees, from the devotees, to know Krishna, to know Govinda, the Supreme Lord. So the Vedas doesn't give so much about the highest spiritual teachings. It's concealed there in the Vedas. It's there, but it's very little. It's much more, the Vedas deal much more with material things. Working in this world and
how to properly organize this world, how to live here nicely, how to enjoy life and get success at the end. And for that success at the end is, is liberation, mukti. And so that's about as far as the Vedas go. So that was why Narada Muni wanted Vyasadeva to write Srimad Bhagavatam, to properly glorify devotion, because it wasn't properly glorified in his other books, because it wasn't so well understood. So Narada Muni came and instructed Vyasadeva, you have to write another book. So that was the Srimad Bhagavatam. So that was the mature contribution. So it said in the Kali Yuga, the supplements to the Vedas are more important than the Vedas. The Vedas, traditionally Vedas can only be recited by the Brahmanas. But the supplements to the Vedas, they're for everyone. And the supplements of the Vedas give more knowledge than what you get from the Vedas. So we don't just accept the 4 Vedas. There's a verse, it says, Shruti Smriti Puranadi Pancharatriki Vidim Vinam Aikanti Urarpatya Urpataya Vikalpate. That any knowledge which is not according to the Shruti and the Smriti and the Puranas and the Pancharatriki and the Itihasas, if our activities are not supported by these scriptures, then it is simply a disturbance to society. So what we're doing has to be supported with Vedic evidence. So that's a statement from the scriptures. And Rupa Goswami and the Goswamis and Lord Chaitanya, they taught that we follow all the scriptures, not just the Shruti. As I said, the Gyanis and the Vedantas, and they only want the Shruti. But we don't just, we say Shruti, the Smriti, the Puranas, the Pancharatriki, all of these scriptures are all important. They're all saying the same thing. They're all telling the absolute truth in one way or another. So the conclusions of all the scriptures is the same, but it has to be understood. And it's not always understood. You have to be guided. That's why we have to be guided by the acharyas. Sometimes the people read from the scriptures and they say, oh, there's contradictions. Oh, this says that, and that says this, And all these contradictions are bewildering for people. And that causes people to then give up the scriptures. They say, oh, it's too confusing. There's so many contradictions. And then some people say, it's just imagination. It's not really true. These are just stories. They say it's not really true. Just like they say, there's not really 5 Pandavas, and there's not really Krishna. It's just stories. So they say like that, because they can't understand. They don't understand properly. And so it's too difficult for them to understand. They don't hear from the proper authorities. They don't get the proper guidance. So they get lost. And then they give up. They go away. Confused. So we're trying to explain everything, make everything clear, understandable. Yeah. Guru Maharaj, I have one more question. In the Bhagavad Gita, Krishna says amongst the Vedas, he's the Samaveda, right? Why does he say that? Oh, well, what Prabhupada comments on that in the Bhagavad Gita, isn't it? Prabhupada says something about that in the Bhagavad Gita, in his purport. He said why Krishna picks the Samaveda. The one particular Veda is considered more pleasing to Lord Krishna. Yeah. If you look there in the purport, you'll see there Prabhupada mentions. I can't remember exactly what's the explanation. Okay, I'll check, Guru Maharaj. Yeah. Okay, thank you very much, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna, thank you. Hare Krishna.
Okay. Have we got any more questions, Archana? Archana, are you there? Hare Krishna Gurudev, I think no more Guru Maharaj. I can't see anyone. Did you want to translate these discussions? Yes Guru Maharaj ก็คือบทสรุปนะคะแบบคร่าวๆไปก็คือสรุปถึงการที่พูดถึงหลักพระเวทมาก็คือจุดมุ่งหมายของสรุปแล้วเนี่ยก็คือพระเวทหลักทุกพระเวทเนี่ยก็คือจะพูดให้เหมือนกับมีสาระสำคัญในการสรุปออกมาเนี่ยก็คือเหมือนกันนะก็คือเพื่อให้ปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อองค์พระควานอันนั้นเนี่ยเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของหลักพระเวททั้งหลายแล้วนะคะโดยสรุปคร่าวๆก็เป็นไปในลักษณะ Okay, thank you, Archana. Okay, so thank all the devotees for their participation. And we ask everyone, please continue your prayers for our dear devotee, Kripamai Mataji, who is in the ICU in a critical condition. แล้วก็เราก็ขอให้ทุกคนนะขอบคุณที่มาร่วมคลาสในวันนี้แล้วก็ช่วยกันปรารถนาให้กิรปามายีมาตจีด้วยมาจีไม่สบายหนักอยู่ ICU อยู่ตอนนี้ก็ให้ทุกคนสวดมนต์ให้มาตจีด้วย And for all of our dear devotees who are suffering just now from the COVID, we pray for their health and quick recovery. สาวกที่ได้รับผลกระทบจากโควิดในปัจจุบันก็ขอให้ปรารถนาให้พวกเขาแบบว่ารีบหายจากโควิดเร็วๆ Okay, thank you very much. Srila Prabhupada ki jai. Gaur Bhakta Vrinda ki. Jai. Haribol.